Nyob zoo rau tsoom phooj ywg nrog rau tsoom mloog txhua leej txhua tus uas tab tom los mus koom kuv ntu kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no. Yog li hnub no kuv yuav los muab ib zaj dab neeg muaj lub npe tias Tau hlub koj xwb tsis tau yuav. Zaj dab neeg no yog tuaj ntawm ib tug phooj ywg nyob rau sab qaum teb hauv teb chaws Nplog. Nws sau tuaj rau kuv, nws kuj hais tias, nyob zoo os phooj ywg, ua li cas txoj kev hlub yuav chob rau hauv lub siab zoo ib yam li tus pos es chob rawv lub qawv rau hauv. Sim neej no yeej tsis muaj ib leej twg yuav los mus dig tau tus pos chob hauv kuv lub siab. Ces zoo nkaus li zoo yam li luag tej laus hais uas ua lub rwj lub aws ncu ncus rau kuv lub siab, niaj hnub no los kuv yeej ntseg tsis tau. Yog li no kuv yuav muab kuv zaj dab neeg xa tuaj rau koj tham tso rau saum huab saum cua, xa tuaj mus seb tus neeg kuv hlub yav ntuj thaum ub nws puas tau nrog kuv mloog es puas paub txog wb zaj dab neeg lawm. Yog li no ua koj tsaug ntau koj tus ua phooj ywg uas koj tseem muaj lub siab zoo, tseem muaj dab neeg coj tuaj txhawb nqa kuv thiab, ua koj tsaug ntau. Yog li no zaj dab neeg Tau hlub xwb tsis tau yuav. Nyob rau hauv zaj dab neeg no, koj sau muaj npe, muaj koj npe thiab muaj tus hluas nkauj npe thiab muaj koj cov phooj ywg li npe tib si. Yog li no thov zam txim nej txhua tus uas muaj lub npe zoo ib yam li no nyob rau hauv zaj dab neeg no. Txawm hais tias hnub no koj tus mloog lub npe txawm hu li ntawd los thov koj zam lub txim pub rau kuv thiab mog. Yog li no zaj dab neeg yuav muab tham los. Lub sij hawm kaum tawm lub xyoo, kwv yees li ntawm 13 14 xyoos dhau los, Tub Pheej yog ib tug neeg nyob rau yav pem toj siab, tsis tshua muaj chaw kawm. Nyob rau yav pem toj siab tsuas muaj tsev kawm mus txog li hoob yim xwb. Txuas ntxiv hoob cuaj, hoob 10, hoob rau 11 ntawd ces tsis muaj lawm. Tub Pheej yog ib tug neeg loj siab, kuj zoo nraug dawb paug thiab. Tub Pheej kawm tag hoob yim nyob rau pem Tub Pheej lawv lub zos, ces Tub Pheej tau nqis tuaj mus kawm nyob rau nram nroog. Nram nroog yog ib qho chaw loj, muaj chaw kawm mus txog rau hoob 11 uas yog hoob mus rau. Yog li no Tub Pheej kawm tag hoob mus peb uas yog hoob yim, Tub Pheej tau tuaj mus kawm nyob rau nram nroog txuas ntxiv rau hoob cuaj. Tub Pheej tuaj mus kawm hoob cuaj rau nram nroog. Tub Pheej txiv thiab Tub Pheej niam tau tuaj mus xaub ib lub tsev rau Tub Pheej tuaj mus nyob kawm ntawv, thiab kuj yuav tau ib lub mos taus xais uas lub lus cav rau Tub Pheej tau caij mus los kawm ntawv thiab rov los pem vaj pem tsev. Yog li no Tub Pheej tuaj mus kawm ntawv tau ib lub xyoos, xyoo kawm hoob mus xij hoob cuaj, Tub Pheej kuj tau pom Maiv Dawb. Maiv Dawb yog ib tug neeg loj siab, tsis tshua zoo nkauj tab sis nws coj tau tus xeeb ceem ntxim nyiam thiab. Tub Pheej kuj tau muab Maiv Dawb nyiam rau hauv lub siab, tab sis Tub Pheej tsis muaj lub peev xwm yuav mus nrog Maiv Dawb tham ib lo lus pib txoj kev hlub hais tias yuav pib qhov twg tuaj. Yog li no Tub Pheej kawm tag hoob cuaj, Maiv Dawb los kawm tag hoob cuaj. Tom qab kawm tag hoob cuaj tuaj mus rau hoob 10 uas yog Tub Pheej tuaj mus kawm rau xyoo thib ob nyob rau nram nroog, Tub Pheej kuj muaj ib tug phooj ywg nyob rau pem lub zos ze Tub Pheej lawv hu ua Pov. Yog li no Pov lawv kuj yog ib tug neeg, ib tse neeg uas paub Tub Pheej lawm thiab. Pov thiaj tau tuaj mus nrog Tub Pheej nyob rau nram nroog kawm ntawv. Pov tuaj mus kawm rau hoob cuaj, Tub Pheej xyoo tuaj pais ntawd ces Tub Pheej kawm rau hoob 10 lawm. Yog li no Pov tuaj mus nyob tsis ntev hnub tsis ntau hmo, Pov kuj tau muaj ib tug hluas nkauj zoo zoo lawm. Tus hluas nkauj ces txawm yog Maiv Dawb tus phooj ywg hu ua Paj. Yog li no, Pov thiab Paj nkawd tau tsim muaj txoj kev hlub ua ntej Tub Pheej thiab Maiv Dawb nkawd. Pov thiab Paj nkawd sib hlub sib tham sib swm nyob zoo yam li niam txiv xwb, vim Tub Pheej thiab Pov nkawd tuaj mus nyob rau ib lub hauv phav tsev xauj xwb ces Pov los kuj muaj ib lub mos taus, Tub Pheej los muaj ib lub thiab. Yog zoo li no lawm ces Pov tus hluas nkauj niaj hnub tuaj nrog Pov nyob, ho Tub Pheej ces tsis muaj. Nyob li nyob los muaj ib hnub ces Tub Pheej txawm hais rau Pov hais tias, Ob, npawg Pov, yuav ua cas? Cas kuv nyiam Maiv Dawb ua luaj, tab sis kuv tsis muaj lub peev xwm mus nrog Maiv Dawb tham li, tsuas yog tau pom Maiv Dawb thiab nyiag nyiam pem hoov hias xwb, pem lub tsev kawm xwb, yog no yuav ua cas yom? Pov kuj tau teb rau Tub Pheej hais tias, Ub, tij laug, li ko xwb yuav nyuaj. Maiv Dawb na yog kuv tus hluas nkauj uas Paj na, yog kuv tus hluas nkauj Paj no tus phooj ywg uas zoo tshaj plaws na yog. Yog koj nyiam Maiv Dawb xwb ces kuv mus hais Paj kom Paj yaum Maiv Dawb ces peb coj mus ua si xwb. Ces Tub Pheej kuj tau teb hais tias, Ub, yog lawm yog, koj tus hluas nkauj thiab Maiv Dawb nkawd ua phooj ywg zoo ua maum khub zoo lawm yom. Tab sis yuav ua cas, kuv nyiam nws kawg nkaus li, kuv tsis paub yuav ua li cas li as. Ua li no, Pov hais rau Tub Pheej, Ua li no na, wb yaum mus, ces kuv mam coj Paj khiav kom deb, ntshe Maiv Dawb thiab koj neb nyob ua ke. Txiv neej yawg ces yog lam nyob ua ke lawm ces yuav pib txoj kev hlub ces pib xwb ntag lauj yog. Yuav ua cas mas thawj zaug xwb, puas khwv os? Pov txawm teb hais tias, Khwv thiab tsis khwv los nyob ntawm koj xwb, seb koj puas yog txiv neej yawg xwb las. Yog koj ua tau txiv neej yawg ces khwv thiab tiag yawg. Ib tug hluas nkauj twb kam nrog yus mus ua si lawm na, mus deb txog puag tim tej roob hav zoov na, kawg ua xwb, koj tsis ua yuav ua cas? Yog li no, Pov thiab Tub Pheej nkawd tau tuav lub tswv yim zoo tshaj plaws uas ua li Nplog hais os, phem xob phem lawm xwb. Yog no, Pov thiaj yog tus ua ntej tuaj mus yaum Paj, yaum Pov tus hluas nkauj Paj. Nyob rau hnub ntawd kuj yog ib hnub uas lawv mus kawm ntawv txog pem tsev kawm, tab sis kuj tsis tau kawm ntawv thiab, xib hwb tsis tuaj. Yog li no, Pov thiaj tau hais rau Paj hais tias, Paj, yaum koj tus phooj ywg, koj tus maum khub Maiv Dawb na, nrog kuv tus tij laug Tub Pheej peb mus ua si os. Paj tau teb rau Pov hais tias, Koj tus tij laug Pheej ntawd puas nyiam kuv tus maum khub os? Maiv Dawb sis tsis tshua zoo nkauj tab sis Maiv Dawb yog ib tug neeg coj zoo lawm, es koj tus phooj ywg puas nyiam mas? Pov hais rau Paj hais tias, Nyiam mas, kuv tus phooj ywg nyiam Maiv Dawb heev, thiaj li hais tias kom kuv tuaj yaum koj tso, koj yaum Maiv Dawb tso peb mus ua si ib hnub seb zoo li cas no. Yog li no, Pov thiab Paj nkawd sib tham li no, ces Paj twb paub hais tias yuav mus ua si lawm. Pov hais rau Paj hais tias, Yog no koj npaj, kuv mus nram tsev tib pliag, kuv mus hmoov khaub ncaws ces kuv tuaj, ces coj Maiv Dawb thiab Tub Pheej peb mus ua si na, ntev ntev lawm peb mus ua si ib zaug. Ua li mas, Paj txawm teb tias ua li mas. Ces Pov mus rau nram tsev lawm, nram nkawd lub hauv phav lawm. Mus txog nrad ces Tub Pheej nkawd thiab Pov nkawd tau sib tham hais tias, Thib no ces qoos lawm ntag, es nyob ntawm koj lauj, Tub Pheej lauj, tij laug Pheej lauj, seb koj yuav ua li cas xwb ntag li thib no na. Kuv kom kuv tus hluas nkauj Paj pab yaum koj tus hluas nkauj koj nyiam nyiam na, Maiv Dawb na, peb mus ua si lawm na. Tub Pheej zoo siab heev, ces kuj tias, Ua li na, mus txog tim hav zoov ces, txog tim ntug zos ces neb meem ua paub cai me ntsis thiab, vim tias Maiv Dawb, wb mas tseem tshiab tshiab na, wb thiaj txaj muag. Ua li mas, pov teb li no tag nrho, nkawd caij kiag mos taus nrov rig tuaj mus txog ntua pem Paj. Paj twb npaj tau tag lawm, Paj tias, Pab lauj. Ces nce hlo saum pov lub tsheb, nrov rig tuaj txog ntua ntawm Maiv Dawb lawm. Maiv Dawb tsis paub hais tias yuav mus, Maiv Dawb tseem tsis tau npaj. Paj tuaj hais rau Maiv Dawb hais tias, Maiv Dawb, hnub no peb mus ua si, koj nrog no Pov tus tij laug ntawd peb mus ua si ib pliag peb mam los. Maiv Dawb kuj ntsia ntsia kuj yog ib tug neeg loj siab zoo nraug thiab nkawd kuj tau kawm ntawv nyob ua ke, twb tau sib paub los lawm ntev lawm thiab. Xav hais tias ntshe yog mus zoo ib yam li tej phooj ywg xwb, vim nkawd twb tsis tau sib tham, nkawd zoo ib yam phooj ywg xwb mus los mus. Yog li no Maiv Dawb hais rau Paj hais tias, Yog no tos kuv npaj tso peb mam li mus. Paj hais tias, Ua li mas koj npaj es peb nyob nraum zoov no tos koj. Yog li no thaum Maiv Dawb mus npaj xwb ces Paj thiab Pov nkawd twb caij tsheb khiav lawm. Xyov nkawd mus rau qhov twg lawm. Maiv Dawb npaj tau ces tsuas tshuav Tub Pheej nyob nraum zoov tos los xwb. Maiv Dawb tawm los txog ces Maiv Dawb noog Tub Pheej tias, Tub Pheej, Paj nkawd rau qhov twg lawm? Tub Pheej tsuas teb rau Maiv Dawb hais tias, Nkawd mus ua ntej rau tom tab laj lawm, es koj npaj tau ces wb lawv qab mus tod, nkawd mus yuav me ntsis khoom tso peb yuav mus ua si xwb. Maiv Dawb kuj xav hais tias ntshe yog tiag, Maiv Dawb thiaj li tau nce hlo rau saum Tub Pheej lub mos taus. Nkawd thiaj li nrov rig mus txog tom tab laj. Maiv Dawb noog tias nkawd nyob qhov twg, tsis pom, ntshe nkawd mus ua ntej rau tim roob tid lawm. Nkawd tej mus txog ntua puag tim roob nyob rau puag tim ntug zos lawm, yuav mus rau tim lub roob ua si uas do do ntag, tib neeg nyiam mus ua si tshaj plaws. Yog li no Maiv Dawb noog tias, Ub, cas tsis pom nkawd li? Tub Pheej kuj tias, Xyov li tiag, ob niag ntawd nws hais tias tuaj tom tab laj, yog tuaj tom tab laj tsis pom no ces nyob tim ntug zos no tos no, tab sis tsis pom ces ua li no, wb nres ntawm kev no tso wb nyob no tos ib pliag seb puas pom uas Pov nkawd tuaj li cas tso peb mam li mus. Yog li no, hais li no ces Maiv Dawb kuj tias ua li los ua li mas. Nkawd nres rau ntawm ntug kev ces tsheb los khiav vig vwg, neeg los mus mus los los. Yog li no nyob rau thaum ntawd tab tom yog thaum tav su, lub caij sov sov tshav kub kub. Tub Pheej txawm hais rau Maiv Dawb tias, Ub, Maiv Dawb, sov dhau heev lawm ces thiab tshav kub dhau lawm tsis muaj chaw nkaum ntxoo li ces wb mus nkaum ntxoo puag tom tsob ntoo thiab tom hav khaub tod, es wb tso lub tsheb rau ntawm kev no ces nkawd tuaj pom lub tsheb ces nkawd yeej paub lawm, es wb mus nkaum tshav tod tos. Maiv Dawb kuj tsis ras txog hais tias Tub Pheej yuav ua tau lub siab phem thiab. Maiv Dawb kuj tau hais tias ua li los ua li mas, tshav kub kub ces wb mus nkaum tshav puag tod tso, tos Paj nkawd tuaj tso peb mam li mus. Nkawd mus kiag qhov ntawd rau tom koog me nyuam hav khaub uas muaj tsob ntoo ntawd kuj yog ib nyuag qhov hom deb thiab thaj tsam li ntawm 100 mev rau tom ntug kev tod lawm thiab. Yog ib nyuag me nyuam roob ib nyuag nplees zog rau sab tod. Yog li no nkawd mus zaum tod, siv lub sij hawm kuj tsis ntev thiab, li ntawm kaum tawm nas this xwb. Ces Tub Pheej txawm ntsia ntsia Maiv Dawb, ces Tub Pheej txawm cia li muab Maiv Dawb mos ntiag rau sab hauv. Ces Maiv Dawb nti nti ces Maiv Dawb tias, Tub Pheej, koj ua tsi li no rau kuv na? Koj thiab kuv wb twb tsis yog hluas nkauj hluas nraug, koj ua dab tsi li no rau kuv? Koj saib tsis taus kuv los? Tub Pheej hais tias, Saib tau los mas, koj puas paub hais tias kuv tuaj ntev npaum no xyoo los kuv tsuas nyiam koj ib leeg xwb. Yog li no, hnub no wb yuav tsum pib txoj kev hlub. Maiv Dawb nti nti ces Tub Pheej muab Maiv Dawb mos ntiag tuaj rau hauv. Maiv Dawb hnav ib lub ris xeej zawm zawm, tab sis Tub Pheej muab Maiv Dawb lub ris rub uas khawm tu tag, txoj swb los ntuag tag nrho. Maiv Dawb lub ris xeej ntawd ces twb tsis zoo yuav lawm, ho lub ris xab li lub ris me los Tub Pheej luaj xov dua ntuag tag nrho. Lub tsho khiab mis lub tsho me xob me saud los Tub Pheej muab rub ua nws plam nrov nrhij nrhawj, tej niag khaws tsho ces ya zawm zaws, Thaum no ces lub zog tes neej yawg ces Tub Pheej siv tag nrho los mus muab Maiv Dawb mos, nkawd sib mos sib mos ib nyuag qhov ntes loo thiab. Ces Maiv Dawb saib zoj tsis tau lawm, Tub Pheej twb yuav ntxig tiag tiag rau hauv lawm. Maiv Dawb tom kiag Tub Pheej lub hauv siab, tom li cas los tsis tso, Tub Pheej hais lus npaum cas los tsis tso. Tub Pheej yuav ua ces Maiv Dawb haj yam siv zog xwb. Ces Tub Pheej hais tias, Koj txhob tom kuv lawm, kuv nyoo koj lawm, koj txhob tom kuv es kuv mam li tsis ua lawm, yog koj tsis kam los kuv tsis ua lawm. Yog li no Maiv Dawb xav hais tias ntshe Tub Pheej hais tiag. Maiv Dawb tso plhuav lub qhov ncauj los teb Tub Pheej hais tias, Hais tiag tiag lauj no xwb ces Tub Pheej twv nkaus rau ces Tub Pheej tib teg rau ces hov yub, tsuas hnov Maiv Dawb ces quaj tib suab, hnov hais tias, Ua no xwb lauj. Ces thaum no ces Maiv Dawb ces hnov mob li mob lawm xwb, kua muag si laws lawm xwb, ob sab tes ces thawb li thawb Tub Pheej, ho Tub Pheej ces niam ntiag rau ces siv zog li siv zog ces hov yub tas mas ces hnyav tsis hnyav mas ua nws Maiv Dawb ces ntshe thawj tug hluas nraug ces tseem yog Tub Pheej xwb los cas. Tub Pheej hnov ces yeej teg ua nws kub lug ho hnov mob ib nyuag teg rau hauv thiab ntag lauj. Ntawd ntshe Maiv Dawb tseem yog thawj tug hluas nkauj xwb ces ntshe yeej zoo li ntawd thiab ntag. Ces tag nrho ces Tub Pheej tsuas hnov hais tias zoo xwb, ho Maiv Dawb ces tsis tau ntsib dua tus neeg ces tsuas hnov tias mob xwb. Yog li no Tub Pheej muab Maiv Dawb mos tim roob ua tag, nkawd los nyob ces Maiv Dawb ces chim, Maiv Dawb quaj quaj, Tub Pheej kuj tau ntxias ntxias Maiv Dawb, Maiv Dawb tias, Koj ua li no rau kuv tag, koj puas yuav kuv? Yog muaj me nyuam no koj puas yuav? Tub Pheej hais tias yuav, txawm ntuj yuav vau, av yuav poob los Tub Pheej yuav ua tus nres. Yog li no nkawd sib tham li no, nyob nyob ces twb tsis pom Paj thiab Pov nkawd tuaj li. Paj thiab Pov nkawd ces twb rov qab mus tsev lawm. Tos tos tsis pom Paj nkawd tuaj, Tub Pheej thiab Maiv Dawb nkawd nyob nyob zoo siab, Maiv Dawb zoo siab tsis quaj lawm. Ces Maiv Dawb lub ris twb ntuag tag, tsuas yog muab lub tsho tshooj sab saud coj los vam rau ntawm lub duav kom lub tsho npog lub pob tw, es lub ris ntuag tas, ces nkawd cia li caij mos taus rov qab khiav los tsev lawm. Yog li no nkawd los tsev ces kuj ua rau Tub Pheej thiab Maiv Dawb nkawd txoj kev hlub loj hlob tuaj mus, suav hnub suav hmo loj tuaj. Maiv Dawb niaj hnub niaj hmo tuaj nrog Tub Pheej nyob hauv lub tsev, hauv Tub Pheej lub tsev xauj lawm xwb. Tuaj ua mov rau Tub Pheej nkawd noj, tuaj ntxhua nkawd tej khaub ncaws, tuaj tu nkawd zoo ib yam li yog Tub Pheej tus poj niam. Nkawd txoj kev hlub suav hnub suav hmo loj zuj zus tuaj. Zaum no nkawd txoj kev hlub nrov mus txog rau Tub Pheej niam thiab txiv. Tub Pheej niam thiab txiv tsis kheev Tub Pheej yuav poj niam, tsis kheev Tub Pheej muaj hluas nkauj. Yog li no nkawd cem thiab nkawd hais heev, ces nkawd thiaj li tau hu xov tooj tuaj rau Tub Pheej kom mus tsev. Yog no Tub Pheej thiaj tau rov mus tsev. Mus txog ces Tub Pheej niam thiab txiv hais rau Tub Pheej hais tias Tub Pheej yog nkawd ib leeg tub hlob, nkawd tsis tau cia Tub Pheej yuav poj niam, kom Tub Pheej yeej meem kawm ntawv. Yog Tub Pheej yuav poj niam thiab rov los txog hauv lub tsev, nkawd yeej tsis nta li, thiab nkawd yeej tsis xav hais tias muaj Tub Pheej. Yog li no Tub Pheej kuj tau txiav txim siab nrug zuj zus ntawm Maiv Dawb. Maiv Dawb ces tsis paub, Maiv Dawb tsuas yog xav hais tias Tub Pheej tseem hlub Maiv Dawb ib leeg. Tab sis thaum twg hnub twg so hauj lwm vas xaum vas thiv ces Tub Pheej tsuas yog hais tias mus tsev lawm. Vas xaum vas thiv ces Tub Pheej mus tsev lawm no xwb. Los tau ib ntus tom qab nkawd nyob ua nkauj ua nraug li ntawm ob lub hlis, ces Maiv Dawb xeeb tub, ces xeeb tub Maiv Dawb txawm muaj Tub Pheej ib tug me nyuam. Ces Maiv Dawb hu xov tooj tuaj rau Tub Pheej hais tias kom Tub Pheej tuaj, zaum no Maiv Dawb txawv txawv lawm. Ces Tub Pheej thiaj li tau xav tias, Ub, zaum no ntshe tau plaub li lawm lauj. Yog hluas nkauj muaj me nyuam mas tuag li os, kuv niam nkawd twb tsis kam kuv yuav li, zaum no yuav ua cas? Tub Pheej nrov rig tuaj txog ntua, ces nrog Maiv Dawb sib tham. Maiv Dawb hais tias Maiv Dawb tsis coj khaub ncaws lawm, ntsug hli lawm, ntshe yog muaj me nyuam lawm. Yog li no, Tub Pheej nkawd thiaj li tau pais yuav cov pas ntsuas ntsuas zis uas poj niam muaj me nyuam ntawd coj los ntsuas kiag. Ua li cas nce kiag ob kis lawm thiab ntag. Ub, zaum no ces yog muaj me nyuam lawm tiag tiag lauj no ces Tub Pheej hu kiag xov tooj rov los rau Tub Pheej niam thiab txiv hais tias yuav ua cas hluas nkauj muaj me nyuam lawm. Nkawd hais tias kom coj mus kaus pov tseg, los yog yuav tshuaj rau hluas nkauj haus kom me nyuam poob. Tsis pub yuav li ntag, txawm li cas los yeej tsis pub yuav. Yog li no Tub Pheej thiaj li tau hais rau Maiv Dawb hais tias kom nkawd txhob maj sib yuav, tos nkawd kawm ntawv tag tso nkawd mam li sib yuav. Vim sib yuav zeg no tsis tau muaj kev kawm, tsis tau muaj hauj lwm ua, ces ntshe nkawd yuav txom txom nyem, nkawd lub neej yuav caum tsis cuag luag. Es kom Maiv Dawb ua lub siab loj, es cia tus no nkawd muab tshem pov tseg tso, nkawd kawm ntawv tag nkawd mam li sib yuav. Hais mus hais los ces Maiv Dawb kuj yuav li Tub Pheej siab vim Maiv Dawb hlub Tub Pheej heev. Nkawd thiaj li tau pais yuav tshuaj los rau Maiv Dawb haus. Haus kiag, Maiv Dawb tus me nyuam thiaj li tau poob. Thaum Maiv Dawb tus me nyuam poob lawm ces Maiv Dawb thiaj li mam ras thiab xav txog hais tias ntshe yog Tub Pheej yeej tsis nyiam thiab tsis hlub Maiv Dawb tiag. Tub Pheej tsuas yog lam siv Maiv Dawb lub cev nkauj xwb. Yog no, Maiv Dawb thiaj li nrug deb zuj zus ntawm Tub Pheej lawm thiab. Tub Pheej los kuj ntshai ntshai tsam rov qab txhom plaub dua es ho tau yuav thiab. Ces Tub Pheej tsuas yog hais tias rov los nrog niam thiab txiv, thaum twg los hais tias mus pab niam thiab txiv ua hauj lwm pem tsev. Yog li no lub sij hawm no ces ua rau nkawd txoj kev hlub rov qab pib tsuag zuj zus. Tsuag zuj zus los tau ib ntus, ib nyuag tog xyoo tom qab xwb, tab sis nkawd yeej tseem sib mus los ua ke, tsuas yog hais tias txias txias siab hais tias xyov puas hlub tiag lawm. Ces Tub Pheej kuj tuaj mus pem Maiv Dawb thiab tab sis yeej tuaj tsawg lawm. Maiv Dawb nyob nyob ces muaj ib hnub ib tug Hmoob tuaj txog, ces txawm tuaj taij Maiv Dawb kom nkawd sib yuav. Ces Maiv Dawb kuj txiav txim siab los mus yuav tus Hmoob no lawm. Los mus yuav tus Hmoob los tus Hmoob ces txawm nyob ze ze rau hauv Tub Pheej lawv lub zos. Yuav kiag tus Hmoob los mus lawm, ces tshuav Tub Pheej. Zaum no Tub Pheej hnov tau hais tias Maiv Dawb mus lawm, cas Tub Pheej yuav nco Maiv Dawb ua luaj. Ua li cas thaum nyob ntawm yus txhais tes cas zoo nkaus kuj tsis nco luaj twg, cas Maiv Dawb dhau los mus lawm Tub Pheej yuav nco ua luaj. Yog li no, Tub Pheej thiab Maiv Dawb nkawd txoj kev hlub thiaj li tau tu txij li hnub Maiv Dawb los mus yuav txiv. Maiv Dawb los mus ua lub neej nyob rau hauv zos, ces Tub Pheej thiab Maiv Dawb nkawd niaj hnub sib pom los Tub Pheej tsuas yog tau ntsia ntsia Maiv Dawb lawm xwb, vim Maiv Dawb twb yog luag tus poj niam. Maiv Dawb los mus ua lub neej, Maiv Dawb hlub hlub Maiv Dawb tus txiv. Maiv Dawb tus txiv los kuj hlub hlub Maiv Dawb thiab. Yog li no, niaj hnub no Maiv Dawb thiab Tub Pheej nkawd yeej tseem nyob ua ke hauv ib lub nroog, yeej sib pom. Ntshe no nkawd txoj kev hlub los mus ua ib tug yeeb ncuab uas loj tshaj plaws nyob rau hauv nkawd lub neej. Maiv Dawb pom Tub Pheej lawv muaj ib yam khoom dab tsi lawm, ua tau ib lub tsev nyob los Maiv Dawb yuav khwv kom Maiv Dawb thiab Maiv Dawb tus txiv nkawd muaj ib lub tsev nyob. Maiv Dawb pom Tub Pheej nkawd muaj ib lub tsheb ntawm los, Maiv Dawb yeej yuav mus nrhiav dag nrhiav zog ua pab Maiv Dawb tus txiv kom nkawd muaj ib lub tsheb. Yog li no Maiv Dawb los mus ua neej xeem nrog Tub Pheej, ho Tub Pheej tsuas yog tau ntsia Maiv Dawb hais tias ua cas Maiv Dawb yuav muaj peev xwm ua luaj. Paub li thaum ub cas Tub Pheej tsis ua ib siab yuav Maiv Dawb xwb, yog yuav Maiv Dawb ntshe zaum no lub neej twb zoo lawm. Tub Pheej thiab Maiv Dawb nkawd txoj kev hlub ces thiaj li khuam cia rau hauv Tub Pheej lub siab. Niaj hnub no piav tsis tau qhia rau leej twg, khuam rawv rau hauv nplooj plawv, zoo ib yam txoj hlua ua lub pob caus lub qawv Sim neej no yeej tsis muaj leej twg yuav daws tau, txawm tias Tub Pheej los mus yuav poj niam muaj me tub me nyuam txog niaj hnub no lawm los Tub Pheej yeej tseem nco Maiv Dawb tsis ploj, sawv nraim hauv Tub Pheej lub siab. Ho Maiv Dawb ces xyov puas nco Tub Pheej lawm. Yog li no Tub Pheej thiaj li tsis pom qab yuav tham lo twg thiab tsis pom qab yuav nroo rau Maiv Dawb hnov. Tub Pheej thiaj muab nkawd zaj dab neeg sau xa tuaj rau kuv kom kuv tau muab hais tso rau saum huab saum cua no. Yog hnub twg Maiv Dawb tau tuaj mus mloog txog nkawd zaj dab neeg, kom Maiv Dawb ho xav txog thiab nco Tub Pheej thiab. Es Maiv Dawb hlub hlub Maiv Dawb tus txiv thiab rau rau siab ua lub neej, nkawd mam li los ua lub neej sib tw. Txawm Tub Pheej tsis tau yuav Maiv Dawb los niaj hnub pom Maiv Dawb xwb ces twb zoo zoo Tub Pheej lub siab lawm. Es ua tsaug rau koj tus mloog thiab koj tus phooj ywg uas muab koj zaj dab neeg tuaj rau kuv tso rau saum huab saum cua. Kuv vam thiab cia siab hais tias koj zaj dab neeg yuav mus txog Maiv Dawb. Neb zaj dab neeg tau hlub xwb tsis tau yuav, los mus ua ib tug yeeb ncuab loj loj sawv rau hauv neb nruab siab uas qhia rau neb kom neb rau rau siab ua lub neej thiab sib sib hlub, neb hlub neb tus txij tus nkawm. Qhov no kuj yog ib qho kev zoo uas ua chaw cim cia rau hauv neb nruab siab. Thov kom neb tau tus txij tus nkawm kom hlub hlub neb li ko mus kom txog hnub laus. Ua tsaug ntau rau koj tus mloog thiab koj lub sij hawm nawb.